Vete boi, Lethoulun Jangminlal khu nang cha hai. Kei cha lou pi. Ale, chapang khat hung kimu kit, Lalneihao nati u ha, ama khu koi cha kit ta o. Ama khu midang cha na chu. Oh. Hello, welcome back. Nabonchauvin, nikho pha kahin bol in, viewers ho jouse. Tuni kho nung a video khat ga sem u tin na. Tuni kho a video in sem diu hi content chom beh khat ga sem u tin. Ipi lampang na, ipi content lampang hin bol diu ham tile. Tuni kho in prank call khat na bol u ti o. Tulai hi ka channel a hilou le, ka video a prank call tia ka bol kha lou na sot mong mong tan na. Tuni kho a hi koi prank kahin bol ding ham tile. Tulai a video chi mama jing, Honik Ngammin na. Lethoulun te, Jangminlal te na, Jangminlal te family teu te na, amaho channel khu na. Honik Ngammin channel na, Honik Ngammin khu na. Amaho prank ana bol u tin, iti ama hi kahin prank ding ham tile. Het bang uva, a video a khu vet leu. Lethoulun Jangminlal ama hi le mi thum tabang hi ven hi jong le ama changseh khun video asem a, editing abol a, mi thum kiso ven na, kei upa tabang a kong kisei ding, kong kihet mosah ding amaho khu na. Iti ti kahin bol dam, Lethoulun ha Jangminlal ha kahoupi nom e tia na jat jat kahin sei ding na. Ipi le na pan u ti o. Tua hi phone kahin bol ding o. Like, subscribe na bol cheh uvin. Success da, ipi ti dam kahe poi o. Ngai tau o. Mi toh kihou va ho tua. Hello. Hiche Ngammin number hai mo? Hi e. Ngam? Na boi am boi? Ha? Na boi am tutua hi? Ka boi di lou, ka chu lou te ta phone ka keu ana. Chomkhat ka ga houpi nom khat min tin na. Khat ve kong te da ha. Vete Ngam. Ha? Nang hi, Lethoulun Jangminlal te ati teu kon hi na lou ong na boi. Chai, chai. Vete nang hi ahim him a Delhi a na um ham, ole in lang a na um tam? In lang a ka um tai tua. Achu ba o, chaten na video cha vet vet jeng u na. Chulai, chuang hi anu phone kahin man hi ana. Achu hi na chu, anang chaten na video cha vet vet jeng khatvei beh houpi nom e tulai, tot na bol la a. Vet nom pen man hi u le na. Ahile na kho mong mong hoilai na ti tai Ngam? Ka kho? L Gamnom. L Gamnom ti chu Lamka lang na. Lamka lang. Oh, phai e, phai e. Tulai le video na sem kha lou tam? Tulai hi video ka sem kha be lou, evang ka sem ni chu jing ham khat la. Vete boi, Lethoulun Jangminlal khu nang cha hai? Kei cha lou pi. Ka palian cha, ka palian cha. Um hon nai tua chu. Tua hi um hon lou pi. Ale, Jangminlal khu la koi cha kit ta ong boi? Ani hon a ka palian cha hi ana. Piang khom hon in tin. Piang kop chu ama tin kha. Piang kop. Houpi nom sa me, a Lethoulun ha Jangminlal a chu. Amaho khun tulai khu, ama apa khun phone choi ana. Ama tin phone choi lou chu. Oh. Amani kum ijat jat tam boi? Kum 9, kum 10 mo hen di dan ta chu. Oh, ani hon a khu. Mi piang khom jana. Kya khi bi alo dan chu. Oh. Ale video na sem khom le nang apa dan a nom le ke nang cha ham kati a ani a khu. Lou pi ta apan hil dan hi ani ale na. Apan ahil thei ha le ke apa dan a ko ma video ka hil ji sa. Oh. Ale Lethoulun nu na tiu ko koi kit ta ang boi? Ya, tha. Ma khu Naote mama na. Naote mama. Atua chu na um khom u ham le achom chom a na um u ham boi? Ama Delhi a um chu ma. Oh. Ale, alet ho lun nu a pang khu ji nei ta, ale nunga ham boi? Ji nei lai lou pi ma na. Nunga na lai. Oh. Akei chun, ajang min lal ha, alet ho lun ha chu na. Chapang hon a video avet jeng u le, aga akihoupi nom kei a, ache, a dialogue ho khu kon ahil ham them kei hon a. Ama teni mama na. Ama teni mama lungsunga pat a hung kondoh ji pa chu. Atua chu amani khu apiang kop na. Oh. Ai, itin na bol uva, ale, kei chun anang cha khat tu ham, ajang min lal ha, alet ho lun ha khu na. Ale, chapang khat hung kimu kit, alal nei hao na tiu ha, ama khu koi cha kit ta ong? Ama khu midang cha ta chu. Oh. Let ho lun to kilo chu na ama khu, thao jep pa khu na. Thao na kilo chu na chu. Amaho khu aken, insung khat mong mong na hiu ham na. Insung khat a um video na sem ham kati a, kei chu ka lungdong kei a na. Editing ha, ale, ipi ha, ucha, pacha khat to na hiu ham na. Tua boi, hoilai a comment na them na khu chat hi? L Gamnom. L Gamnom jang na. Gamnom jang, hello, L Gamnom. L Gamnom, koi te khel lang ho khu dem? Ale. Koi te khel lang. Ale, tulai video sem ding nati lou tam? Na video kinga lel to jeng a. Ka sem ding chu, tu te kia van ka sem na hi ana. Tua script ka jih ding ban la ka sem ding chu. Aban le hol le jam la ka kou phei ding na. Ka sem kit ta. Oh, oh. Aphai, aphai, avete, ale na Christmas man ho nom nam, boi? Nom na chu Christmas ang. Bang tulai chu, keiho, no, hui lang ham bang kei, keiho lang, lai su sam hi ana. Oh. Chu chu, ano mo na ja, Christmas lampang chu nop na chu. Oh. Lai va lampang vang chu, hui ja ma. Oh. Apha e, apha e, mo a naoten na video avet le anu phone a hin khatvei beh ga kheu hen a sponsor lom chu la kibol jou lou ding to na boi. Kei jong hin apa te dol kahi ding a. Nang hi phung si so lou langa ipi phung ho ni am boi? Haokip ho ke. Haokip ho na. Oh, apha e, apha e, kihou mat mat jiu tin ong. Ole, ole. Avete, thil khat in sei ngo chaina dingin. Nei het doh lou ha? Go. Ha? Nei het doh lou ha? Nei het doh lou ha? Dan chu? Upa o kan to nei het doh lou ham kan prank chu. Oh, to ka sa kha to kilo ka sa na. Koi a to kilo na sa min ka ngai mong mong te. Chu ka gel, chu ka gel, thi min tin le ka gel ro thei lou. Ngai yo. Eva chu ka sa kha kha ni ti to ba chu gel na. Prank kan bol chu na nang kan hliam doh mo hi en le ho lun le Jangminlal chu kong kihet mo sa chu iti mong mong nan sei am kitia. Truecaller um le ka het thei di a. Truecaller a chu iti ong kisu nai? Truecaller ka nei lou chu. Oh. Kei chu na nei i khat Hahao ka hi e, Hahao Official ka hi a. Nang nei chu, nang chu me, o ka sa khai ka ti chu nang nei chu me. Ai vang chu, abula chu them khat, ka o kan khial them ya na. Am te ong chu te ka gin mo ta bang ka khial na. Ai vang chu, na serious ta kilo ka sa kit na. Khuti ja chu. Ajo na chu, alet ho lun le. Ei khat khat ja chu. Alet ho lun le Jangminlal chu ga kimin pha le na. Nang chu neo khat confuse na chi di chu ka het ya na. Ai te anang mama chu piang ko ma nan sei yeng le. Ka ni ta. Iti to ji ja ba ko le. Hello ho hin. Te jong la ka ne ka tia ka sei pi. Upa ho, um dan chu, upa ho dinga chu na. Mi chom chom i sa diu chu. Ka gin mo ya na chu. Chipa topic mangcha chu kan dai chu. Mo na, bro. Am nang. Tuni Sunday contents bol di um hi ana. Va do le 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 thei lo cha chom khat kan dai, kan prank he ka jinu phone ana. O, chu ka sa kha ta bang ka gian tin e banga Delhi langa loi ho. Pi ha, mi ho, kiti sei la kikop pi so lo jong dim sian um jina. Ti tabang ka hiat thim, tabang ka hiat lo, tabang a hum. Ka do agut nei, chakoi nei ham ti ho tabang ka do agut na. Bang a chu ka do nom be kit lo in ting. Cha mi koi koi ha na in hiat ho tiang na. Koi ni ham ga ti vang chu ha sa ji to na. Ipi jong le, enge, enjoy lang le, na vet mai de tan te no ma na. Enge, enge. Enge, apha, apha, bro, khat vei be kimuto tin na, na va te. Ho ne, hoilai, ho, na hi, ho ne, ni la na. Hoilai na ma nang tua. Keini tua Tuibong Pisgah ko ma ne. Pisgah. Pisgah chu quarter lang ho lang na. Quarter sa ai yang, quarter nung le na. As ke yang vari ke ti ka va man ma mo ke. Hung va tong, hung va tong khat vei be chu ba. Ka hung va te te de. Jing le ba ka bui do. As video hi Christmas New Year ke kai hi New Year ni, New Year ni baro ta na ko video ka upload sa thei ding a ko ka bol gut ja he ka bui a na. Enge, enge. Kho lo kin no be sia ngai lo um um di po le na. Keu mat mat na he deu. Chi ka jinu number ya na. Kei number na nei de ta ya na chu. Ka jinu to ka to kho man ne kan bol ko man ne. Ko ma han han na. Khat vei as. Ka mo khat ning in prank in tin na. Ipi ti sei tham ka kisa man chu me ipi ti prank ta. Kei prank lang chu kichat di lo mo a. Kei chun nahung confuse in, kei gel a chun Letholun jong ko. Ka hiat nge hi lam, ka hiat mo sai ka ti vang a chu ama hiat lo sa ka serious sa. Kei chu kan bol sot lo pi chu. Ai ti ja hi tu la hi number 2 hung jong le hin. Normal thanai mi ka mo hou pi jing na. Pi jong le kho lo tai ma ka mo hou pi pi. Henge, henge, pha e na le kijamat manu to ke number a ko ni no. Ole. Ole, ole. Ole guys, kan kihou sao bel bul jeng hon in na mo a, ama chu ipi reaction nei am ipi tabanga in donbut nam kati hin na am dan mi hin na ha houpi behseh jeng na ama hung hin a Letholun to Jangminlal long he piang kop tabanga seidoh jeng hin na het so kei diu hin Letholun hin Jangminlal hin ama hin na editing abol a mi chom chom banga aga bol. Ama ko idea nei dan ho ga ve leu chun. Ma le le, a video cameraman chu um nante na jong le, ma le le, ko video ga kikap ko. A video ko vet le mi thum banga kimu jeng chu. Letholun ha Jangminlal ha ko na mi thum, ama he kit le, mi thum banga video kimu jeng na. Enjoy um dan ko video ko vet le na. Pa chu kan se chom khat prank kan bol hi in na, ipi jong le, chan chu jeng ten video in sem na. Aga confuse a hum lal ga bol de kati le, in man doh inte kati a na. Ahivang chu in mat doh lou jeng in. Nom mong hi jong la success e mai jeng in na. Ipi le video in sem u chan chu tante, nabonchauvin mangpha.